Бу күннэргэ уонна IT уонна интернет эйгэтигэр куттал суох буолуутугар туһуламмыт форум буолан ааста. Онно цифровой экономика сайдыытын икки тосхолун дьүүллэстилэр. Форумҥа кыттыыны ылбыт республика салайааччыта Айсен Николаев былырыын Израиль бөдөҥ компаниятыгар сылдьан цифровой технология куттал суох буолуутугар ыытар үлэлэрин сөҕө көрбүтүн, итиэннэ хайаан да улахан болҕомтону ууруохха наадатын өйдөөбүтүн диэн кэпсээбитэ. Уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка атын IT компаниялары кытта ити хайысхаҕа бииргэ үлэлииллэригэр эппитэ. Бүгүн биһиги студиябытыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет информатизация проректора Петр Иванов ыалдьыттыр. Петр Петрович, здороволоруҥ. Ити форум оттон осенан төһө көдьүүстээхтик ааста? Быйылгы форуммут олох киэҥ масштабтаахтык ааста диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, холобур, былырыын Ти Аватек компанияны кытта бэйэбит ырыыппыт буоллахпытына, быйыл биһитини бу инноватика уонна сибээс министерствета күүскэ көмөлөстө. Ону таһынан арыллыбытын Владимир Викторович Солодов илэ бэйэтинэн кэлэн тыл этэн арыйда. Уонна бу түөрт хайысханнан күүскүллээтибит. Ол аата бу сыыппара эйгэтигэр куттал суох буолааһын хайысхатыгар холобур үөрэх өттүгэр доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр транспорт өттүгэр былаас өттүгэр уонна бизнес өттүгэр барытын ырытан көрдүбүт. Биһиэхэ ыалдьытынан элбэх эксперттэр ырыттылар. Ону таһынан специальный оборудование оҥорооччулар, программа оҥорооччулар компаниялар кэлэннэр эмиэ кыттыыны ыллылар. Это Петр Петрович, ити усенан нучала таха кибербезопасность диэн өйдөбүлү дириҥник өйдүүргэ усенан туох ити суолталаах үлэни чахчы биһиэхэ билигин хахаренник куттал суһур дуһуохтум. Бу холобур бу чааһынан Айсен Сергеевич эмиэ ити күүскэ тоһоҕолоон этте. Ити иһи билигин аһарбытын курдук бүгүн холобур саҥа технология сайдыы бөҕө бара турар. Ол гынан баран куттал суох буолааһынын чааһа кыратык хаалан иһэр диэххэ сөп. Бу былаан олох сыыһа, ол аата биһи маны тэҥҥэ сайыннарыахтаахпыт. Холобур, ити биһиэхэ баар курдук улахан объектар, ити ГРЭС курдук, ити водохранилищалар курдук, уулуссаны ити салайар технологияларбыт барытыгар холобур ким баарар көмүскэлэ суох буоллаҕына киирэн уларытыыны таһааран сөп. Ол улахан хоромньу тириэрдиэн сөп. Онтон ити хайысха чоҕуна билигин хамсааһын барды, туох эмит кыралаан үлэ ыытылынна да? Вот биһи университет иһинэн сир орто үөрэх колледжтаахпыт. Ол иһинэн уже бу хаста сылын информационная безопасность диэн хайысхаҕа специалисттары бэлэмниибит. Уонна кэлэр сылга саҥа специальный уже бакалавриатка арыйарга эмиэ үлэ ыыта сылдьабыт. Ону биһи пока федеральный стандарты кэтэһэн олоробут. Онто бу хаһан эрэ өрдөөҕүтэ бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университекка ханна даҕаны бу Дальнай Востокка суох улахан күүстээх кыамталаах компьютер ылылынна диэн баара дии. Ити эмиэ онно сыһыаннаах да эбэтэр атын да? Ити буоллаҕына кыртык атын соҕус гынан баран иһин биир математическое моделированиены оҥорор аппарат диэххэ сөп боростуойунан. Ону холобур ол вычислениеларга киирэн көмүскэлэ суох буоллаҕына уларытыы киирдэҕинэ холобур задачабыт түмүгэ сыыһа тахсыан сөп. Ото осынан ити форумҥа түөрт хайысханан үлэлээтибит диэтигит. Ити хайысхалар барыта билигин хайысхаларга барытыгар кадры хааччыйыахха хапта. Ити хайысхаларга барытыгар хааччы кадры хааччыйыахха хэп, ону бастакынан холобур основной үрдүк үөрэх кыаллыбат буоллаҕына кинилэр кылгас болдьохтоох курстары ааһыахтарын сөп. Ол курдук биһи быйыл биир курсу уже в стекка утверждайдатан ыллыбыт. Инньэ гынан быйыл эмиэ курстарбытын саҕалыахпыт уонна инникитин даҕаны өссө эбии курстары оҥорор былааннаахпыт. Оны бэйэбит соҕотох эрэ буолбакка именно ол ити эйгэҕэ сылдьар компаниялар кытта бииргэ. Онтон холобура бу манна биһиги университеппит үөрэммиттэр тас дойдуларга эмиэ ыытан үөрэтэҕит биир эмит? Тас дойдулары кытта онтон стажировкалар диэн бааллар студеннарга. Ону обменнан баран кэлэллэр. Холобур былырыын бу улахан Huawei диэн улахан китайскай компания баран үс студеммыт баран кэлбиттэрэ. Онно быйыл өссө биһиги улахан Samsung диэн компанияны кытта эмиэ программа арыйыахтаахпыт. Онто билигин кырдьык ити бу иннинэ биһиэхэ кэлэн ааспыт ыалдьыттаабыт Сергей Протопопов IT-технология үлэлиһиддэр. IT-технология кырдьык кэлэн иһин хайдан эрэ биһиги республикабытыгар. Бу тэрилтэлэргэ эһиги выпускниктаргыт үлэлииллэр да? Отон маны куорат эттэххэ бары биллэр компаниялар истэригэр биллэн турар биһи выпускниктарбыт үлэлииллэр. Майтона боллун, Синет боллун, Реплай боллун барыта биһи выпускниктарбыт эбэтэр биһи испитинэн үлэлиир. Ити холобур Орех диэн бар биһиэхэ студенческий инкубатор, онно резиденттері болалар. Онна биһи холобур технопарканы кытта күскүлэлэһэбит. Онна ол иһин даже бу форуму чэрчитинэн сөбүлэҥ түһэристибит технопарканы кытта уонна республика салалтатын кытта IT-парка уонна точка кипения арыллыытыгар бииргэ үлэлэһэн туһунан. Ата бу үс түөрт сыллааҕыта Майтона бу компания Хотугулуу федеральный университет ректорын кытта көрсөн турар. Бу көрсүһүүтүгэр маннык диэн эппитэ. Бу осынан маннык IT-технологияны бу оонньууга буллун сыаран эттэхпинэ кадры иитэргэ билиҥҥэттэн үлэлиэххэ диэн эппитэ. Билигин кадры иитигэ осынан ахсааҥҥа тэлбээтэ да. Уонна ити төрт хадда үлэлээҕити. Отон сыл ахсын ылар ахсааммыт үрдүү турар, уонна конкурс эмиэ үрдүү турар. Өссө уонна киһини үөрдэрэ бар ЕГЭбит средний балым үрдүү турар. Ол ол быһыытынан холобур бүгүҥҥү күнү эттэхпинэ, бакалавриакка именно IT-технология салаатыгар 335 контрольный сыыппара арыйдыбыт, ону бартын саптыбыт. Уонна өссө магистратура 148 сыыппара эмиэ сабылынна. Ону таһынан саҥа направлениялар арыллаллар сылтан сыл. Ол аата бу көрдөрөр холобур эдэр ыччат уже бу саҥа технологияҕа интэриэһи үрдээбитин дакаастыыр. Онтон эһиги республика киэҥ оскуолалар эмиэ таһымнара араас-араас. Итиннэ холоро баҕалаах олору үөрэтэргэ туом улууска кииннэр им бааллар дуу эбэтэр оскуолаларга бары хааччыллаах олороллор? Биһиэхэ университет иһинэн факультет довузовского образования диэн бар. Ол иһинэн эбии дьарыктары ыытабыт оҕолорго, баҕалаах оҕолорго. Онно таһынан ити кванториум уонна технопарка өттүнэн барар, салаатынан барар кыра школьный технопаркаларын бааллар. Онно ити холобур урукку биһи резидеммит школа Илларионова эмиэ эбии дьарыктыыр. Холобур ити курдук бар өттүнэн үлэ барар. Онно биһиэхэ холобур баҕалаах оҕоро наада. Биһиэхэ туох баар условия онно тэриллэн турар. Онто бу хакатон инден тэрээһиннэри тэрийэллэрди. Бу манна араас бу идеялаах оҕолор кэлэннэр бэйэлэрин оҥорбут айан оҥорбут туохтарын көрдөрөллөр, көмүскүүллэр. Ити салгыы кырдьык олоххо киирэр кыахтаахтар дуу, суох дуу эбэтэр оннук таһымы хаалан хаалаллар да. Хайдаҕа ити күрэхтэһиинэн? Хакатоннартан тахсар элбэх проекттар олоххо киирэллэр. Холобур, ити хакатон иһинэн тахсыбыт элбэх проект аттыахха холобур былырыҥҥы хакатоҥҥа газ өттүттэн салаатыттан кэлэннэр специальный бэйэлэри заказ оҥорон турардаахтар. Ону үс күн иһинэн кыттааччылар приложение суруйохсоннор уже киинер билигин тутта сылдьаллар. Холобура газ ол холобур этаҕын да? Холобур газ үлэһиттэрэ ити турба ханан барарын хаама сылдьан бербеккелиллер. Ону именно үлэһити контроллурга боростойду эттэххэ трекинг диэни бары билэллэр боло оҥорбуттара программаны. Ол аата кини ханан сылдьыбыт маршрутун барытын хаска сылдьыбытын контроллур приложение. Ото чоно болан бу ханнык баар тэрилтэ бэйэтигэр бу туох үлэни чэпчэтиригэр сыһыаннаах туохтары бу IT эйгэ үлэлиир дьоҥҥо хакаастыан эмиэ буоллаа. Вот именно ол закаһыттан дьигинэн спростан барыахтаах бу предложение эттэххэ. Ону холобур киһи бэйэтэ айан хуруйаһатырынаар уже бар кыллыбат задачаны суоттааһын ордук. Тоҕо диэтэххэ ол заказчигын барытын киниэхэ ыйан кэрдэн биэрэр буолла. Миэхэ маннык наада, маннык наада диэн. Ол аата кини этиитин чэрчитинэн барыта оҥоһуллар буоллаҕына боростуой буолар. Холобур ити салган эттэххэ республика ити оонньуу эйгэтигэр араас бизнес өҥөлөрүн холобур норуокка тарҕатааһын өттүгэр үчүгэй ити холобур көрдөрүүлэр бааллар. Онтон именно үлэ производство автоматизация өттүгэр арый. Боппуруостар бааллар билигин. Ол буоллаҕына именно ол тэрилтэлэр бэйэлэрин истэриттэн кинилэр үлэлэрин ис хоһоонун сатаан баһарбаттарыттан тахсар. Арыйыахтарын наада. Да, арыйан биэриэхтэрин наада. Ол арылыннаҕына биирдэ программист кэлэн тугура оҥоруон сөп буолар. Онто кырдьык эһиэхэ сүрүннээн туомис хакаас киирэ дуона ханна хайысхала көрдүк киирэр? Биһи сүрүннээн университет иһинэн бэйэбит процесстарбытын автоматизациялаһытыбыт. Тоҕо диэтэххэ процесспыт күн-түүн үрдүү турар, ирдэбил эмиэ үрдүү турар. Ону таһынан кыра заказ баар буоллаҕына иһин биир оҥоробут. Оттон кырдьык бу ханнык кэмҥэ эһиэхэ бу оҥорбут араана сыһырыларгытыгар эбэтэр бу приложениеларгыт нууччалаттаха дьэ бу маннык туохха кибербезопасность нууччалаттаха наада диэн түмүккэ кэлэҕитий? Кибербезопасность туох бар эйгэҕэ ити бу сыыппара технологиятын эйгэтигэр барытыгар наада. Ити этин аһарбытым курдук улахан эппиэтинэстээх объекттарга, ону таһынан холобур киһи лично бэйэтин безопасноһар эмиэ холобур телефонуттан ити киирэн элбэх билигин хонуннар бааллар дии. Бу ханнык арбаан приложениеттан киирэннэр хаччытын устубуттар, ханнары билбэтинэ барбыт диэн. Ону барытын хим биир нэһилиэнньэ өттүгэр билии баар буолуохтаах. Кылгас саҕалааһын курдук, холобур, ну, грамотность диэн боростуойдук эттэххэ. Холобур, даже электронный почтаннан сымыйа хуругытаннар, онон киирэннэр ити туох бар кини личный данныйын иин тарҕатыахтарын сөп. Нача билиҥҥи биһиги олохпут күннэ олохпут бу маннык туохтан ыкса сибээстээх болар буолаа дии. Олус ыкса сибээстээх, олата холобур хас биирдии кииттэн саҕалаан улахан эппиэтинэстээх ити объекка дылы диэн үтүстүө тоҕолаан этиэхим баар. Ол иһин биһэт түбүттэн, нэһилиэнньэ түттэн, правительство түттэн, үөрэх тэрилтэлэрин түттэн күүскэ бары бииргэ үлэлэһэммит бу куттал суох булааһынын төһө кылларынан намырата хатыахтаахпыт. Петр Петрович, оттон биһиэхэ кэлэн ыытытаабыккытыгар махтанабын. Чахчы билигин IT салааҕа көмүскэлэ суох хааллахпытына, сөбүгэр дьаһамматахпытына, ханнык баҕарар саҥа арыйыылары олоххо киирэ да иликтэринэ урусхаллыахтарын сөп. Ону сэргэ республика цифровой экономикаҕа көһөрүнэн сибээстээн, бу хайысхаҕа чопчу көмүскэл ирдэниэхтээх.